Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango ba bengebe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge. Dimalalanga okalata bebolo be pasilombi. Myemba mwalalu na mtoba na mwalalu na samba. Na dilangemo esele biso dilonge munu mwenge mwa JBB dube esibe bebolo. Dube esibe bebolo lende dube diwedi dube letela bepopo kelende dube diwedi asangole biso kane odube wa na mulema wamene asangole biso kane odube wa na mulema na bebolo asangole biso kane odube wa na mulema wamene asangole biso kane odube wa na mulema na bebolo. Amen. Masoma mabe na wa unyola bonbunya bwa ndedi wamumene na msemo tunguyane yalango o Kristo Yesu nyabindea. Amen. Bebolo bepasilombi miemba mwalalo na mtoba na mwalalo na samba otenetila bena ndekana batano ongea na babo bapo ouma madiba nani sowele ekwalana ombwa madiba man nge emekemba odubisa beye na Filipo akwalana odubete na mulema mwese ke yena ewele bolane na mo alabe akwalana na dube na Yesu Kristo e muna loba. Amen. Bona tete na bona yeye. Oben oanan mota Ethiopia ngina nusingi munyenge mweyala loba tunguya na Filipo obodu babu ene ebudu ene madiba na mo uwelena madiba man nje emeke nje emeke na dubisa beye mi miodi mende miodi madube nde na miodi mamoto nyenjai miodi mamoto numa pulise lambo onyola dube lao asengi eke nyola dubise kadongo diwo di maliele kasalongola Kristo madiba man nje emeke otangala sula londo tenge dube lasu langame tutele nyongi dube lasu langame tutele biso otata lambo dube lasu langame tutele njaipo njika njai njika nyongi dube longo dube lam dima tutele no owa dima tutele no mbai njika nyongi dube dima tutele no owa dima tutele no mbai langa mene otutele lambo diwo. Nga ye nde jalata nɛ̌, nga ye nde senga lá doi, nga ye nde lɔndɔ ndenge, nga lê nde mpúli mwá ɓetan ésédi, nga lê nde ndɔ́ti ónyólá wa mɔ́ mɛ́nɛ́, nga nyólá mbia mɔ́ŋgɔ, nga nyólá ómáŋgɔ eɓoló, nga nyólá mwembá mɔ́ŋgɔ mwá dúɓɛ, dúɓɛ lɔ́ŋgɔ. Dí ɓolí ndé o wǎ njíka nyɔ́ŋgí e, o tiŋgámɛ pɛ́ ndé ó ní nyɔ́ŋgí njíka mbadi e. Yehova lóɓa mɔ́ mɛ́nɛ́, á namsɛ eyalá áō ó Kristo Yesu. Amen. Na maɓolá wa masó matetɛ́ eɓánjá wendé lóɓa lá loŋgɛ́. Otútɛ́lɛ tó ɓótú ɓwá lambo mléma mwá nún moto a Etiópia. Lé yɛ́pɛ́ bisɔ na itɛ́ŋgɛ́n ka ɓadúɓedi ná di ɓɛ́nɛ njai pɔ́ ní mátútabɛlɛ́ bisɔ toŋgoya na dúɓɛ lásû. Ɓola ná tetɛ́ ní njai é ɓɛ́ mbálɛ ónyólá mɔ́ na mɔɔ́ nyásû tɛ́. Ónyólá mbóedi naŋgá dɔ́kita tɔ kɛ́m ónyólá núnyé ó ɓeboa, ónyólá mkúsa ɓáná ɓá nyuwé, ónyólá ɓá ɓamsɔ́lɔ́kɛ́ ɓá máɗakabɛlɛɛ́, ónyólá ndáɓo ásû nyá mbia, ónyólá ekombo ásû na ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ. Dúɓɛ lásû dí wánédi ndé bisɔ njíka nyɔ́ŋgí, njíka njai, ɓolí ndé bisɔ njíka mtátako. Óŋgwanɛ́, ónyólá níka ó Kristo Yesu nyá bwíndea. Amen.